Nyob zoo kwv tij sawv daws thoob hauv qhov txhia qhov chaw, kuv zoo siab uas tau los ntsib peb sawv daws nyob rau hnub no. Kuv los tham txog zaj kuv tis lub npe hais tias kev cai raus dej ntawm tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Zaj no yog ib zaj tseem ceeb kawg nkaus li thiab zaj no kuj yog ib zaj uas tshwm sim muaj teeb meem rau nruab nrab hauv peb cov ntseeg sawv daws huv tib si thiab. Thiab zaj no yog ib zaj uas sawv daws tsis muaj peev xwm nkag siab thiab to taub zaj no meej. Yog li ntawd thiaj pom tias zaj no yog ib zaj tseem ceeb kawg nkaus li. Yog li no kuv yuav muab coj los rau peb sawv daws sib cog tham thiab kawm thiab ho qhia raws li yam uas kuv nkag siab to taub rau nej sawv daws xwb. Kuv tsis tau npaj siab los mus tawm tsam ib leeg tus twg na. Nej cov uas tau hnov zaj no lawm los nej txhob nkag siab yuam kev, tiam sis nej kuj txhob tawm tsam kuv thiab, rau qhov peb txhua tus nyias yeej muaj nyias feem qhia raws li nyias nkag siab to taub Vajtswv txoj lus rau hauv tej YouTube thiab online tej no rau sawv daws cov uas ho xav mloog. Muaj ib nrab ho tsis xav mloog los tsis ua cas, tiam sis muaj qee tus ho xav paub no ces ho los mloog, rau qhov kuv yeej muab hauv Vajtswv txoj lus los thiab xwb es peb sawv daws los sib cog thiab kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Nyob rau hauv Mathais tshooj 28 nqe 18 txog 20 hais li no hais tias, Yexus txav los ze lawv thiab hais rau lawv hais tias, Vajtswv twb muab hwj chim rau kuv kav tag nrho ib puas tsav yam saum ntuj ceeb tsheej thiab hauv ntiaj teb no lawm. Yog li ntawd nej cia li tawm mus qhia xua haiv neeg hauv qab ntuj no kom lawv los ua kuv cov thwj tim. Nej yuav tsum tuav Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv lub npe muab lawv ua kev cai raus dej. Kuv qhia thiab qhia kom lawv paub coj raws li txhua yam uas kuv twb tau qhia rau nej nrog nraim, qhia rau nej lawm thiab kuv yuav nrog nraim nej nyob txog hnub ntiaj teb no kawg. Peb koom siab thov Tswv Yexus. Tswv Yexus, peb sawv daws txav los cuag koj thiab me yaus yuav los sib tham txog zaj uas ua kev cai raus dej. Tswv Yexus, yog li ntawd koj tus ntsuj tus plig lossis koj yuav hais rau sawv daws lub siab cov uas hnov kuv zaj uas me yaus qhia no kom muaj peev xwm nkag siab to taub thiab me yaus ntseeg tias koj siv me yaus ua koj ib tug tub txib sawv cev koj txoj lus qhia rau sawv daws. Thaum peb nkag siab zaj no lawm peb yuav hloov peb txoj kev ntseeg raws li koj txoj lus. Tus Tswv Yexus, koj tsaug thiab muab txoj lus hnub no peb yuav sib cog tham no tso rau koj tus coj xwb thiab koom siab taij thov los ntawm lub npe Yexus Khetos, Amees. Cov kwv tij sawv daws, hnub no peb los sib cog tham txog zaj no mas kuv muab tis npe kuv muaj plaub lub ntsiab lus uas xav nrog peb sawv daws sib tham na. Lub ntsiab lus thib ib hais txog Yexus kev sam hwm kev cai raus dej rau cov thwj tim. Lub ntsiab lus thib ob hais tias cov thwj tim lawv nqis tes ua kev cai raus dej. Lub ntsiab lus thib peb hais tias lub ntsiab lus tseem ceeb ntawm kev cai raus dej yog dab tsi, thiab lub ntsiab lus thib plaub yog peb los sib cog tham thiab cov lus noog. Peb sawv daws los sib cog tham cov lus ntawd. Yog li no peb yuav los sib cog thiab kawm txoj lus nyob rau ntawm Mathais tshooj 28 nqe 19 txog 20 ntawd peb pom hais tias Tswv Yexus tau sam hwm hauv no. Lo lus sam hwm mas yog kham xaj Nplog hais na, tab sis Hmoob li ces tias sam hwm no na. Tswv Yexus tau sam hwm rau cov thwj tim lawv 11 leeg thwj tim lawv paub Tswv Yexus yog tus sam hwm rau lawv. Lub sij hawm uas Yexus yuav ya mus saum ntuj ceeb tsheej, zaum kawg uas Yexus yuav mus thiab ua ntej Yexus yuav mus ntawd Yexus tau sam hwm rau cov thwj tim li no. Yexus tau txav los ze lawv, qhov Yexus txav los ze lawv ntawd ntshai tsam lawv tsis nkag siab to taub Yexus cov lus meej heev, Yexus thiaj tau txav los ze ze cov thwj tim thiab hais rau lawv muaj peb lub ntsiab lus uas Tswv Yexus tau sam hwm. Yog peb yuav nkag siab kev cai raus dej peb yuav tsum mus saib peb lub ntsiab lus ntawd kom peb nkag siab tso. Lub ntsiab lus thib ib Tswv Yexus tau sam hwm hais tias, saum ntuj ceeb tsheej thiab hauv ntiaj teb no raug muab rau kuv tib leeg ua tus kav tag nrho lawm xwb. Tswv Yexus tau sam hwm hais tias saum ntuj ceeb tsheej thiab hauv ntiaj teb no los mus hauv nruab tiv txwv txhua yam no raug muab rau Tswv Yexus tib leeg ua tus kav lawm xwb. Cov kwv tij, qhov no yog qhov Tswv Yexus hais. Ua cas ho hais tias muab rau Tswv Yexus kav lawm xwb? Lo lus noog ntawm nqe ntawm no hais tias qhov ib, vim Tswv Yexus yeej yog Vajtswv tus kws nyob saum ntuj ceeb tsheej. Tswv Yexus yog tus Tswv uas tsim ib puas tsav yam huv tib si, tsuas yog muaj Tswv Yexus tib leeg xwb. Vajtswv txoj lus nyob tom Yakaunpaus tshooj 2 nqe 9 hais tias, nej ntseeg tias muaj ib tug Vajtswv, nej ntseeg li ntawd zoo lawm, dab los kuj ntseeg li ntawd thiab, tiam sis dab ntshai Vajtswv ib ce tshee hnyo. Qhov tib neeg ntseeg Tswv Yexus ntawd tib neeg tsis ntshai, tiam sis dab ntseeg mas dab ntshai heev vim dab ntseeg tias yeej muaj Tswv Yexus tib tug xwb, tab sis dab ua tsis tau li cas lawm, rau qhov dab tawm tsam Tswv Yexus, dab thiaj ntshai Tswv Yexus. Thiab qhov thib ob, Qhov uas Tswv Yexus hais ntawd poob rau qhov hais tias vim lub ntiaj teb no raug daws tso los ntawm dab ntxwg nyoog lawm. Ua ntej Tswv Yexus tsis tau los hauv ntiaj teb no, Tswv Yexus yog tus tsim dab tsim neeg tsim ib puas tsav yam huv tib si. Tiam sis Tswv Yexus tsis tau los tuag theej neeg lub txhoj ces txhais tau tias tsis tau tau pab neeg, ces tsis tau pob puais ntawm sab ntsuj plig, daws tso ntawm sab ntsuj plig. Tiam sis tom qab Tswv Yexus tau los hauv ntiaj teb no los yug ua neeg thiab los tuag theej neeg ntiaj teb lub txhoj tag, sawv hauv qhov tuag rov qab los txhais tias kov yeej txoj kev tuag. Kov yeej txoj kev tuag thiab yuav tsis tuag mus ib sim neej lawm, vim Tswv Yexus yog tus hauv paus ntawm txoj sia, Tswv Yexus tau kov yeej txoj kev tuag. Thaum zoo no lawv dab ntxwg nyoog thiaj li swb Tswv Yexus thiaj hais tias lub sij hawm no lauj, saum ntuj ceeb tsheej thiab hauv ntiaj teb no kuv tib leeg yog tus kav lawm xwb. Txhais tau hais tias Tswv Yexus yog tus daws tso tag nrho ntawm sab ntsuj plig huv tib si txoj kev tuag lawm no. Tswv Yexus thiaj hais lo lus ntawd. Qhov thib ob Tswv Yexus tau sam hwm hais tias nej yuav tsum cia li tawm mus coj txhua haiv neeg hauv qab ntuj no los ua kuv cov thwj tim. Cov kwv tij, Tswv Yexus yeej tsis tau hais kom peb mus coj lawv los ntseeg muab lawv lawb dab xwb, tiam sis kom mus hais kom coj kom tau lawv los ua Yexus cov thwj tim. Peb nkag siab lo lus no kom meej, los ua Yexus cov thwj tim. Yog li ntawd los ua Yexus cov thwj tim yuav ua li cas? Kev cai ua Yexus cov thwj tim yog ua raws nraim li Yexus 12 leeg lossis 11 leeg thwj tim. 12 leeg ib tug ntxeev siab lawm, Yudas ntxeev siab lawm, tshuav 11 leeg thwj tim. Qhov no yog ua thwj tim puas yog? Peb yuav tsum nkag siab tias ua thwj tim ua li cas? Ua thwj tim yog ua li cov neeg tshwj xeeb tshwj xeeb uas Tswv Yexus tau xaiv ua ntej peb sawv daws no los lawv los tuav Tswv Yexus tes dej tes num, los sau Vajtswv txoj lus, los ua tes hauj lwm, los ua kev cai raus dej. Qhov no yog kev ua Yexus cov thwj tim. Yog li ntawd peb xav ua thwj tim ces peb yuav mus cuag cov thwj tim xwb. Cov kwv tij, tsis yog peb yuav cia li mus cuag Tswv Yexus dua ib koos, tab sis yog peb xav ua thwj tim ces peb mus ua Yexus cov thwj tim ces soj ntsuam cov thwj tim lawv tes hauj lwm. A cas Paulus tau hais nyob hauv Vajtswv txoj lus Philippis tshooj 3 nqe 17 hais tias, nej yuav tsum coj raws li peb twb ua tus qauv rau nej xyaum lawm, nej yuav xyaum ua raws li peb ua, nej thiaj li paub ua, thiab yog nej yuav tsum mus xyaum ua raws cov neeg uas coj li peb coj nej thiaj li paub ua. Cov kwv tij sawv daws, qhov no yog kev ua Yexus thwj tim na. Peb txhua tus ntseeg lawm peb yuav tsum tau los ua Yexus cov thwj tim li ntawd. Ho tsis tas li ntawd xwb, yog peb ua Yexus cov thwj tim txawv li Yexus cov thwj tim uas Yexus tau xaiv los ua tus qauv rau peb lawm, txhais tau hais tias peb ua tsis yog lawm, peb nws muaj nws ib pab thwj tim lawm. Peb tsis yog Yexus cov thwj tim lawm, tab sis kev ua Yexus thwj tim yog yuav tau ua rawv nraim li Yexus cov thwj tim. Qhov no yog qhov thib ob. Nqe thib peb, Yexus tau sam hwm rau lawv hais tias, nej yuav tsum tuav Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv lub npe muab lawv ua kev cai raus dej. Kwv tij sawv daws, Yexus tau sam hwm rau peb hais tias peb yuav tsum tuav Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv lub npe mam li muab lawv ua kev cai raus dej. Lub npe tuaj tom qab, kwv tij sawv daws. Yog li ntawd, Vaj Leej Txiv hais txog dab tsi? Hais txog lub sij hawm thaum ntawd Yexus tseem ua neej nyob hauv ntiaj teb no zoo li koj thiab kuv, Yexus tseem nyob ntiaj teb thiab tsis tau mus saum ntuj. Yog li ntawd Yexus thiaj li hais txog Leej Txiv. Tiam sis peb tau hais ntau zaus lawm hais tias Leej Txiv, Yexus thiab Leej Txiv yog tib tug xwb. Qhov no yog hais txog nws lub meej mom Leej Txiv no, yog hais txog nws lub meej mom Leej Txiv xwb, Tswv Yexus hais txog qhov ntawd. Qhov thib ob hais tias Leej Tub, Leej Tub no yog hais txog lub sij hawm Yexus tseem nyob hauv ntiaj teb no uas Yexus tau los yug ua ib tug me tub. Tus tub ntawd tsis yog neeg tus tub, tiam sis tsis yog leej twg tus tub, kuj tsis yog Yauxej tus tub xwb, tiam sis tus tub ntawd yog Vajtswv, ces luag thiaj hu hais tias Vajtswv Leej Tub lossis Vaj Leej Tub. Qhov ntawd yog hais txog lub meej mom Yexus tau tshwm los hauv ntiaj teb los yug ib leej tub thiab los tuag thiab los theej sawv daws lub txhoj. Qhov no hais txog Leej Tub. Vaj Ntsujplig, Yexus hais tias Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv. Vaj Ntsujplig ntawd yog hais txog leej twg kwv tij? Yog hais txog Yexus tus Ntsuj Plig uas los kav peb tiam tam sim no ntag. Qhov no yog hais txog Ntsuj Plig sab uas peb qhov muag tsis pom. Yog peb yuav hais txog hais tias Yexus tus Ntsuj Plig, ces yam zoo nkaus li Yexus nws muaj nws thiab Yexus nws muaj nws tus plig. Tab sis yog peb yuav siv lo lus kom nkag siab yooj yim hais tias hais txog tiam uas Yexus los tswj kav peb ntawm sab ntsuj plig ntag no ces yog hais txog sab ntsuj plig no na. Tab sis hais txog tus Dawb Huv lub npe, Yexus hais, Hais txog tus dawb huv lub npe, lub npe ntawd peb xav li cas kwv tij sawv daws? Kuv noog koj hais tias koj puas tau nkag siab txog lub npe ntawd ne hu li cas? Lub npe ntawd txhais hais tias yog Yexus Khetos. Qhov uas Yexus Khetos no tsis yog kuv txhais thiab koj thiab peb nrab txhais xwb, tiam sis cov thwj tim lawv ua ncaj qha los ntawm lub npe lawm. Qhov no yog qhov lub npe ntawd yog Yexus ntag no. Ces nws thiaj tias ua los ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv lub npe mam li muab lawv ua kev cai raus dej no na. Yog koj tsis tau hais lub npe txhais tau hais tias tsis tau tiav hauj lwm. Yog li no yuav tsum muaj lub npe kaw tom qab. Yog hais tias tsis muaj lub npe mas yog li peb ib tsoom nkag siab thiab ntag. Tab sis hais txog muaj lub npe, ua kev cai raus dej hla los ntawm Leej Txiv, hla los ntawm Leej Tub thiab Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv lub npe, lub npe lawv peb lub meej mom no lub npe hu li cas? Txhais tias Yexus Khetos. Qhov no yog lub npe. Tswv Yexus tau sam hwm rau cov thwj tim no tag, tiam sis Tswv Yexus tau txwv hais tias kom nej txhob txawm mus ua thiab. Nyob rau Lukas tshooj 24 nqe 49, Tswv Yexus tseem tau txwv lawv hais tias nej yuav tsum nyob hauv lub nroog Yeluxalees no mus txog hnub uas nej tau txais yam uas Vajtswv pub rau nej tso nej mam li tawm mus. Yog li no Tswv Yexus hais rau lawv tias nej yuav tsum mus ua ntawm Leej Txiv, Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv lub npe ntag. Lub npe ntawd nej nkag siab lawm xwb los mas, tab sis nej txhob txawm mus ua, nej nyob tos na, com kuaj tau txais yam uas Vajtswv tau cog lus tseg, Vajtswv mam li pub, Vaj Ntsuj Plig mam li coj nej ua. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Tswv Yexus hais tag ntawd Tswv Yexus tau ya mus saum ntuj lawm. Sawv daws thiaj li nyuaj siab kawg li rau qhov lub sij hawm ntawd lawv tsis muaj Vaj Ntsuj Plig, tab sis lawv ntseeg, lawv cia siab khaws Tswv Yexus cov lus cog tseg, lawv thiaj li nyob tau 10 hnub hauv lub nroog Yeluxalees thiab hauv tsev thiab tsis tawm mus qhov twg kiag. Lawv tsis kav ua, lawv on e kawg nkaus li thiab. Tab sis muaj thaum Tswv Yexus tus Ntsuj Plig ntawd los lawm, lawv mam li coj ua, lawv mam li ua kev cai raus dej. Cov kwv tij sawv daws, qhov no yog qhov uas Tswv Yexus tau sam hwm tseg thawj ntu, thawj ntu hais li ntawd. Yog li ntawd peb los saib rau ntu thib ob uas Tswv Yexus tau hais tseg, cov thwj tim lawv tau nqes tes ua, cov thwj tim tau nqes tes ua. Nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 2 nqe 38, mas tom qab uas Tswv Yexus tau pais saum ntuj ceeb tsheej ntawd tau 10 hnub, lawv nyob tau 10 hnub. Ces lawv nyob tau 10 hnub ces nyob ntawm tes hauj lwm tshooj 2 nqe 1 ntawd mus, ces muaj ib hnub txawm muaj ib lub suab nrov nroo ntws los rau lawv txhua tus thiab muaj cov uas nim no txim liab pes vog los rau lawv txhua tus, ces lawv txawm txais hais tau lus txawv txawv thiab lawv sawv los qhia Vajtswv txoj lus. Qhov no lauj, yog qhov uas Vaj Ntsuj Plig los ntag, uas Tswv Yexus tau hais tias kom nej nyob tos na, nyob tos txog qhov hnub los. Ces lub sij hawm ntawd lawv kuj, thaum lub sij hawm Vaj Ntsuj Plig los ntawd ces lawv tshuav uas 120 leej tseem nyob ntawd xwb, dua li cov hais xav xuam tag rau qhov lawv tos tsis tau lawm, tshuav 120 leej tseem nyob rau ntawd. Ces hnub ntawd muaj ntau haiv neeg tuaj nyob ua ke thiab tuaj nyob ua ke rau qhov ntawd. Hnub ntawd yog hnub Pentikos lawv tuaj fij txhua yam khoom rau ntawm Tswv Yexus, ces lawv tuaj nyob ua ke rau hnub ntawd. Yog li ntawd Vaj Ntsuj Plig thiaj li los rau lawv txhua tus, lawv thiaj li tau txais thiab cov uas ua kev cai raus dej li ntawm Vaj Leej Txiv los ntawm cub hluav taws. Tswv Yexus tau hais tseg nyob ntawm Mathais tshooj 3 nqe 11 hais tias, kuv muab nej raus los ntawm dej, tiam sis lwm hnub lawv yuav muab nej raus los ntawm Vaj Ntsuj Plig thiab cub hluav taws. Qhov no ntag lauj, leej twg yog tus tau txais tau raus? Yog cov thwj tim, lawv yog cov raus dej los ntawm cub hluav taws. Cub hluav taws ntawd hais txog Vaj Ntsuj Plig ntag, cov txim taws ntawd hais txog Vaj Ntsuj Plig. Ces thaum lawv tau txais Vaj Ntsuj Plig ntawd tag, lawv thiaj li pib qhuab qhia nyob rau qhov hauv. Nws muaj ntau qhov tab sis kuv yuav tsis hais, tab sis kuv yuav hais txog qhov Tswv Yexus, Petus tau qhia thawj zaug ntawd, thawj zaug uas lawv tau qhia Vajtswv txoj lus rau sawv daws. Thaum lawv qhia lawm, lawv qhia ib yam lus xwb, tiam sis nruab nrab ntawm lawv cov suab cov lus ntawd Tswv Yexus tau muab nthuav mus ua nyias lus rau nyias haiv neeg tau hnov. Lub suab tawm tuaj yog ntau ntau haiv neeg cov lus, phwj kom kev tshaj tawm txoj moo zoo no yog thawj zaug los ntawm kev cai raus dej. Thaum Petus tau hais rau qhov ntawd hais tias, nej cov neeg Yixalayees, nej yuav tsum paub hais tias tus Yexus uas nej muab tua ntsia saum ntoo khaub lig no, Vajtswv twb tsa tus Mexiyas lawm thiab nws yog tus Tswv. Thaum ntawd cov neeg uas tuaj mloog ntawd lawv nyuaj siab thiab ntshai kawg nkaus li lawm. Lawv thiaj li hais rau cov tim thawj nyob rau ntawm tes hauj lwm tshooj 2 nqe 37 hais tias, cov kwv tij thiab cov tim thawj, yog li ntawd peb yuav ua li cas? Petus thiaj teb lawv hais tias, Nej txhua tus nyias yuav tsum tso nyias tej kev txhaum tseg, ua kev cai raus dej ntawm Yexus Khetos lub npe, Vajtswv thiaj yuav zam txim rau nej thiab nej thiaj yuav tau txais Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv. Petus tseem ntuas ntxiv hais tias nej yuav tsum nrhiav kev khiav kom tiag nej thiaj tsis dim, nej thiaj tsis raug txim li cov niag neeg raug txim no. Yog li ntawd thaum Petus qhia zaj no ntag, yog thawj qho uas kev tshaj txoj moo zoo ntag hais txog kev cai raus dej. Thaum cov neeg uas tuaj hnov ntawd, lawv hnov Petus hais li ntawd, lawv txawm los ua kev cai raus dej thiab ntseeg Yexus thiab ua kev cai raus dej. Cov tshiab cov qub ntau haiv neeg tuaj ntawd xam tag nrho muaj 3000 leej los ntseeg. Thaum 3000 leej los ntseeg ua kev cai raus dej ntawm Yexus lub npe ntawd tag lawm, lawv dhau mus ua thawj pawg ntseeg nyob hauv Yeluxalees, ua pawg ntseeg nyob hauv qab ntuj uas pib muaj uas Yexus pawg ntseeg nyob hauv Yeluxalees ntawd ntag. Pawg phwb tham no sis pawg ntawm uas lub hauv paus kiag ntawm txoj kev ntseeg ntag. Lawv thiaj li sib hlub sib pab thiab muaj cai koom los noj Yexus rooj mov kwv tij sawv daws. Qhov uas lawv noj Yexus rooj mov tau vim yog qhov uas lawv ua kev cai raus dej los ntawm Yexus Khetos lub npe. Peb twb paub lawm hais tias yav tas dhau los mas lawv cov thwj tim thiaj muaj cai noj xwb puas yog? Cov ntseeg peb tsis pom lawv noj. Tab sis thaum lawv ua kev cai raus dej ntawm Yexus lub npe tag lawm, pab uas 3000 leej ntawd lawv tuaj koom ua ke, niaj hnub tuaj mloog cov tim thawj qhia nyob ntawm Tes Hauj Lwm tshooj 2 nqe 42 ntawd mus kom xaus nkaus, koj yuav pom. Yog li ntawd, lawv thiaj li tuaj noj Yexus rooj mov ua ke thiab thov Vajtswv ua ke. Yog li ntawd txhua thaum kawg Vajtswv niaj hnub hu neeg los ntseeg ntxiv rau pawg ntseeg ntawd. Qhov uas lawv noj tau Yexus rooj mov ntawd yog hla los ntawm kev cai raus dej kwv tij. Feem ntau peb cov thawj coj xib hwb kev txwj laug txhua tus tau sam hwm rau sawv daws tias yog leej twg tsis tau ua kev cai raus dej mas tsis muaj cai noj Yexus rooj mov na. Mas ua ntej peb yuav kom noj peb tseem kom lawv tsa tes seb muaj pes tsawg leej mas yuav tsum ua cov khob ntawd kom txaus nkaus xwb. Tab sis yog peb yuav siv lo lus noog tias xib hwb, yog li ko kev cai raus dej ko nyob rau qhov twg, nqe Vajtswv txoj lus nqe twg, kuv xav tias peb txhua tus ntshe peb tsis nco qab lawm, ntshe peb yuav muab tsis tau rau lawm. Tab sis qhov no tau hais tias tom qab lawv ua kev cai raus dej ntawm Yexus lub npe tag lawv thiaj muaj cai noj tau Yexus rooj mov. Tam sim no los tib yam nkaus, peb yuav tsum ua kev cai raus dej peb thiaj li muaj feem los koom tib yam nkaus xwb. Qhov no yog qhov uas tseem ceeb. Ces muaj 3000 leej los noj Yexus rooj mov thiab ua kev cai raus dej ntawm Yexus lub npe, qhov ntawd yog Petus ua thawj thawj zaug kwv tij sawv daws. Rov qab los mus sib cog tham qhov hauv paus qhov no me ntsis ntxiv. Petus tau sam hwm ntawd txhais tau tias muaj plaub lub ntsiab lus. Petus tau sam hwm hais tias cov neeg uas tua Yexus thiab cov neeg uas muaj txim thiab cov neeg uas tsis lees tias Yexus yog Vajtswv thiab lwm haiv neeg tag nrho tib si lawv tsis dim li lawm. Yog li ntawd, Petus thiaj hais tias yooj yim xwb, tib qho nej yuav dim ces yog li no xwb mas. Tso kev txhaum tseg, qhov ib, tso kev txhaum tseg thiaj kam los ua kev cai raus dej. Xws li peb pom tias ntau tus yog thaum lawv los ntseeg tas lawv yuav tsis kam los ua kev cai raus dej txhais tau tias kev txhaum tseem khi lawv, lawv tseem yuav dim rov qab mus ua dab. Ces Petus thiaj tias kom lawv cia li tso lawv txoj kev txhaum, kev tua neeg, kev xav phem puas yam puas tsav tseg tag nrho huv tib si mas thiaj kam los ua kev cai raus dej. Qhov ib, qhov ob, ua kev cai raus dej yuav tsum ua ntawm Yexus Khetos lub npe uas hu ua Yexus Khetos no. Ua ntawm lub npe. Yog li qhov no, qhov no tsis tau tawm tsam Mathais tshooj 28 na. Mathais tshooj 28 tau hais tseg meej hais tias nej yuav tsum ua kev cai raus dej los ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv lub npe. Tab sis qhov no Tswv Yexus tau hais ncaj qha tias lub npe ntawd yog Yexus ntag, Petus hais. Yog tias Yexus ntag ces yog li ntawd hais kiag ntawm lub npe rau qhov nws yeej tias hais lub npe. Tab sis saum ntuj ceeb tsheej nws tib leeg yog tus kav lawm xwb, tsis pom Vaj Leej Txiv, tsis pom Vaj Leej Tub, tsis pom Vaj Ntsuj Plig lawm, tab sis Yexus tib leeg kav xwb. Ntxiv mus Yexus tseem hais tias ua ntawm lub npe no, Petus thiaj li tes ncaj qha hais tias nej yuav tsum ua los ntawm lub npe. Qhov no yog qhov uas hla tag nrho qhov ntawd los raws li Mathais 28 tau hais tseg. Ntau tus tsis nkag siab lawm tias yog peb ua qhov no ces tawm tsam qhov tod, qhov tod tawm tsam qhov tod. Vajtswv txoj lus tsis tawm tsam ib qho li, sib txuas ntu zus kwv tij sawv daws. Peb yuav tsum nkag siab meej li no na, tsis tau tawm tsam na. Tab tom ua ntawd, Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv lub npe hu li cas? Yexus. Yog li ntawd Petus thiaj tias nej yuav tsum ua ntawm Yexus los mas. Hais ntxiv tias Yexus Khetos lub npe ces hu ua Yexus, nej yuav tsum los ua kiag qhov ntawd. Qhov no qhov thib ob. Qhov thib peb tias Vajtswv thiaj yuav zam txim rau nej. Vajtswv zam txim, vim li cas ho zam txim? Lub txim yog dab tsi? Lub txim yog txoj kev txhaum tua neeg, tua Vajtswv tus kws tsim ntuj tsim teb, tua tus Tswv Yexus yog tus tsim ntuj tsim teb ntag. Thiab lub txim ntawd yog lub txim txhaum uas thaum poob rau dab ntxwg nyoog muab ntxias noj txiv lawm, tib neeg tau txais txoj kev ploj kev tuag thiab poob ntuj tawg. Ob lub txim no loj heev li lawm. Ces yog koj ua kev cai raus dej ntawm Yexus ces Vajtswv zam txim. Qhov zam txim ntawd vim yog zam los ntawm tus Tswv Yexus Khetos xwb peb thiaj yuav raug zam txim kwv tij sawv daws. Yog tsis ua kev cai raus dej ntawm Yexus lub npe, peb tsis pom Vajtswv muaj kev zam txim. Yog li no qhov zam txim yuav yog rau ntawm Yexus lub npe. Qhov thib plaub tias tom qab kev zam txim lawm nej thiaj tau txais Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv. Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv yuav tsum los rau tus neeg uas tsis muaj txim lawm xwb, yuav tsum los rau tus neeg uas twb raus hauv Yexus lawm xwb, yuav tsum los rau tus neeg tshiab no xwb. Ces Vaj Ntsujplig thiaj los pa thab, lossis Nplog hais pa thab nyob hauv lub siab lossis los nkag rau tus tib neeg ntawd kwv tij. Qhov no yog qhov uas plaub qho khub xum npun npe. Yog li ntawd cov neeg ntawd lawv ua lawv puas tau txais? Lawv ua lawv tau txais txog niaj hnub nim no. Ib, lawv tso kev txhaum tseg thiaj kam los ua. Ob, ua kev cai raus dej ntawm Yexus Khetos lub npe. Peb, lawv tau txais txoj kev zam txim ntawm Vajtswv. Plaub, tau txais Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv. Qhov no peb txhiab leej ntawd thiaj dhau los mus ua thawj pawg ntseeg hauv Yeluxalees. Ntxiv mus peb mus saib rau pawg ntseeg thib ob. Pawg ntseeg thib ob tom qab uas lawv ua kev cai raus dej ntawd tag, lawv pib ua pawg ntseeg tag, lawv cov thwj tim lawv 11 leeg ntawd nrog rau Mathias uas lawv tau xaiv los hloov Yudas chaw, lawv txawm tau sib faib dej num thiab rov qab pib ua dej num kwv tij. Thaum lawv pib ua dej num lawm lawv thiaj xa Filis mus rau pem lub nroog Xamalis. Xamalis yog lwm haiv neeg, tsis yog Vajtswv haiv neeg, tsis haiv neeg Yudais. Xamalis yog lub nroog yog lwm haiv neeg uas thaum uas haiv neeg Yudais lawv tsis nyiam kiag. Thiaj xa mus qhia txoj moo zoo rau pem. Thaum Filis mus txog lawm, Filis yam xub xub ua yog dab tsi? Nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 8 nqe 16 txog 17 ntawd mas nws hais li no hais tias, cov neeg ntawd tseem tsis tau txais Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv, tsuas yog Filis tuav Yexus Khetos lub npe muab lawv kev cai raus dej lawm xwb. Thaum Yauhas, Petus thiab Yauhas nkawd mus txog nkawd tsa tes rau cov neeg ntawd lawv txawm tau txais Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv. Amen kwv tij. Yog li no Filis mus, Filis ua zaum thib ib ntawm Filis ho zaum thib ob ntawm kev cai dej hauv lub ntiaj teb no. Yog li ntawd Filis ua li cas? Filis tuav Yexus Khetos lub npe muab lawv ua tib yam nkaus. Filis tsis tau ua ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv lub npe os, tab sis ncaj qha Tswv Yexus lub npe tib yam nkaus li Petus ua. Nim no lawv yuav tsum nkag siab qhov no meej tshaj li koj thiab kuv thiab peb nyob tiam no tsis pom Yexus kwv tij. Lawv paub meej tshaj rau qhov tias Yexus tau qhia lawv tshwj xeeb ntau zaus pem tej qab ntoo pem tej roob. Yog li ntawd lawv paub meej heev, lawv thiaj li tuav Yexus, Filis thiaj tuav Yexus lub npe ua. Tiam sis tuav Yexus lub npe ua tag tom qab ntawd Petus thiab Yauhas nkawd hauj lwm tag nkawd lawv qab mus. Nkawd lawv qab mus txog cov neeg ntawd, cov neeg ntawd tsis tau txais Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv thiab, tab sis Filis twb tuav Yexus lub npe muab lawv kev cai raus dej tag lawm. Thaum ntawd lawm lawv tsis tas ua lawm rau qhov lawv twb rau ntawm Yexus lawm na. Ces Petus nkawd ua cas? Nkawd tsa tes thiab thov Vajtswv rau. Thaum nkawd tsa tes thiab thov Vajtswv rau lawm, Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv los rau lawv cov neeg ntawd txhua tus nyob hauv lub nroog Xamalis. Lub nroog Xamalis no dhau mus ua thawj pawg ntseeg thib ob nyob hauv ntiaj teb nyob rau nyub xab mais uas tom qab Yexus mus ntawd lawm. Yog pawg ntseeg thib ob no na. Ces peb thiaj pom tias vim li cas puas yog Filis ua Filis tsis thov Yexus rau lawv? Puas yog li ntawd? Tsis yog. Tab sis qhov no txhais tau tias vim tus yuam sij ntawd nyob ntawm Petus. Mathais tshooj 16 nqe 19 tau hais tseg, 20 ntawd tau hais tias kuv yuav muab tus yuam sij uas qhib ntuj ceeb tsheej rau koj, yam uas koj txwv ntiaj teb no kuv yuav txwv yam ntawd saum ntuj ceeb tsheej, yam koj tso cai ntiaj teb no kuv tso cai yam ntawd saum ntuj ceeb tsheej tib yam nkaus. Qhov uas tso cai ntawd yog qhib ntuj ceeb tsheej ntawd yog Vaj Ntsujplig xwb, tsis yog koob hmoov dab tsi. Yog qhib Vaj Ntsujplig los ntawm qhov kev cai raus dej ntag. Yog li ntawd Petus tseem ua neeg nyob hauv ntiaj teb no na. Yog li ntawd Petus thiaj muaj cai, Petus thiaj li yog tus qhib tau. Thaum Petus qhib thiab thov Yexus rau lawv, Yexus thiaj tso Yexus tus Ntsuj Plig los pab neeg ntawd nyob. No yog thawj pawg ntseeg hauv Xamalis ua kev cai raus dej zaum thib ib ntawm Filis, tiam sis zaum thib ob hauv ntiaj teb no ntawm Suav ntawm uas nim no Petus los. Kom peb nkag siab qhov no meej. Ntxiv mus peb los mus saib rau Petus ua zaum thib ob nyob hauv pawg ntseeg Xixaliyas. Thaum ntawd lawm lawv tau mus rau hauv pawg ntseeg Xixaliyas, Petus tau mus txog hauv. Nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 10 nqe 47 txog 48, tau hais meej hais tias tes hauj lwm tshooj 10 nqe 48 ntawd, 47 48 ntawd mas muaj ib co neeg hauv tau txwv tsis pub cov neeg ntawd ua kev cai raus dej. Tiam sis Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv twb los rau cov neeg ntawd ua ntej uas tsis tau ua lawm thiab, rau qhov Vajtswv xav qhib lub kev tshaj tawm txoj moo zoo no mus. Cov neeg ntawd yeej xav ua tab sis lawv tsis paub qhov tseeb xwb. Tiam sis muaj ib nrab cov uas neeg nyob hauv lub nroog hauv, lawv txwv tsis pub lawv ua kev cai raus dej. Tej zaum lawv kuj txwv tsis pub ua ntawm Yexus los tsis paub. Ces thaum Petus mus txog Petus thiaj cem lawv nyob ntawm 47 hais tias, cov neeg no twb tau txais Vaj Ntsujplig ib yam li koj thiab kuv peb lawm na, leej twg tseem yuav txwv tsis pub lawv ua kev cai raus dej thiab? Ntawm 48, yog li ntawd Petus thiaj tuav Yexus Khetos lub npe muab lawv ua kev cai raus dej tag, lawv thiaj li cheem kom Petus nrog lawv nyob ob peb hnub thiab qhia ntau zaj rau lawv, qhia Vajtswv txoj lus rau pawg ntseeg nyob hauv Xixaliyas ntawd. No yog pawg ntseeg thib peb hauv ntiaj teb nyob nyub xab mais ntawd. Pawg ntseeg thib peb tiam sis mas yog kev cai raus dej, yog koj suav ntawm Petus, Filis los ces puav leej yog zaum thib peb. Tab sis yog koj suav ntawm Petus los ces Petus ua zaum thib ob nyob ntawm kev cai raus dej no na kwv tij. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb es kom peb yuav tsum nkag siab li ntawd. Pawg ntseeg hauv Xixaliyas no los ua kev cai raus dej ntawm Yexus huv tib si. Ntxiv mus peb ho mus rau nyob rau ntawm a cas Paulus. Tom qab xib hwb Pov Lauj no peb yeej nkag siab lawm tias tsis yog cov thwj tim nrog ua ke ntawd, tab sis xib hwb Pov Lauj yog tus uas yog ib tug nom xam nyob tiam ntawd uas sau npe muaj cai mus ntes cov ntseeg Yexus coj los tsim txom thiab tua ntau leej pov tseg, koom pom zoo tua Xatexfanus huv tib si lub sij hawm ntawd. Es Tswv Yexus tau xaiv a cas Paulus uas ua rau a cas Paulus pom Yexus, a cas Paulus qhov muag dig thiab los ua kev cai raus dej huv tib ntxiag tas tom ntawd mam li siv Paulus mam ua thiab yog tus uas sau Vajtswv txoj lus ntau tshaj plaws. Peb paub nyob hauv txhua txhua tus xib hwb mas qhia txog a cas Paulus cov mas yeej tsis plaj kiag li, qhia tas li no na. Mas yog li ntawd xib hwb Pov Lauj ne ua li cas? Nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 19 nqe 3 txog 6 nej mam li mus nyeem hauv. Thaum a cas Paulus tau mus txog hauv lub nroog hauv Epexus, tau ntsib cov ntseeg ntawd ob peb tug, Vajtswv txoj lus yog phau Nplog hais tias cov uas nim no kev txwj laug ob peb tug tuaj. Xib hwb Pov Lauj saib cas lawv tsis muaj Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv. Xib hwb Pov Lauj thiaj tias thaum nej los ntseeg nej puas tau Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv? Lawv teb hais tias peb tsis tau hnov dua hais tias muaj Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv. Xib hwb Pov Lauj nug ntxiv tias yog li ntawd nej ua kev cai raus dej li cas? Lawv teb tias peb ua li Yauhas txoj kev cai raus dej. Xib hwb Pov Lauj tau hais tias Yauhas txoj kev cai raus dej qhia tias tus kam ua kev cai raus dej ntawd yog twb tso kev txhaum tseg lawm xwb. Txawm li ntawd los Yauhas qhia tias nej yuav tsum ntseeg tus uas lawv Yauhas rov qab los tus ntawd yog Yexus. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd lawv thiaj li los tuav Yexus Khetos lub npe ua kev cai raus dej rau thaum ntawd tag. Thaum lawv tuav Yexus lub npe kev cai raus dej tag, xib hwb Pov Lauj tsa tes thiab thov Yexus rau lawv. Lawv txawm hais tau lus txawv txawv thiab qhia tau Vajtswv txoj lus thiab lawv tau txais Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv. Nyob ntawm nqe 5 nqe 6 kwv tij, cov neeg no lawv yog cov kev cai raus dej zaum ob. Muaj ntau tus tias peb ua kev cai raus dej zaum ob mas txhaum, tab sis hauv Vajtswv txoj lus muaj cov ua zaum ob, vim lawv ua zaum ib li Yauhas txoj. Nyob rau hauv lub nroog hauv muaj ib tug hu ua Apaulus no, nej nyeem mus saum toj ntawm tshooj 2 nqe 48, mas ntawm tshooj 1 nqe 48 ntawd mas nej yuav pom tias muaj ib tug hu Paulus no mas nws yeej qhia Yexus zaj tab sis nws tsis paub Yexus txoj kev cai raus dej, nws tsuas paub Yauhas txoj ces nws yeej muab cov ntseeg ntawd ua li ntawd ua ntej lawm. Tab sis qhov no tsis phaj thiab ua li ntawd tag los tsis tiav kam tsis tau Vaj Ntsuj Plig li, thiaj li yuav tsum los ua ntawm Yexus. Thaum lawv ua ntawm Yexus lawv muaj dab tsi tshwm sim tuaj? Lawv ua tau peb yam xws li lawv tau Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv, lawv tau hais lus txawv. Seem ntawd lawm lawv qhov tseem ceeb tshaj plaws lawv cia li sawv los qhia tau Vajtswv txoj lus dua tsis tau mus kawm qhov twg li. Nyob li peb tam sim no ho nim yuav kawm txog pras nyas tis pras nyas thau ib xab rau ub rau no, lawv tsis tau kawm, lawv cia li qhia tau vim Vaj Ntsuj Plig yog tus ua hauj lwm rau lawv, ces lawv cia li muaj peev xwm ua tau. Pab no yog pawg ntseeg hauv Epexus, uas yog pawg ntseeg thib plaub, uas yog suav ntawm Petus los ces ua kev cai raus dej no yog zaum thib plaub. Tiam sis yog hais ntawm xib Pov Lauj yog thawj zaug uas xib Pov Lauj tau ua nyob rau hauv pawg ntseeg hauv cov kwv tij. Qhov no yog ib qho tseem ceeb na, ib qho tseem ceeb. Xib Pov Lauj ua ne ho ua li cas? Tag nrho Petus ua los ua ntawm Yexus Khetos lub npe, Filis ua los ua ntawm Yexus Khetos lub npe, Acas Apaulus ua los ua ntawm Yexus Khetos lub npe. Peb txhiab leej ua los ua ntawm Yexus lub npe. Plaub pawg ntseeg hauv no puav leej yog tuav Yexus Khetos lub npe mas ua. Koj thiab kuv peb ne, peb ua dua twg lawm? Peb puas xav txog cov pawg ntseeg no thiab? Vajtswv txoj lus tau hais tias Vajtswv niaj hnub hu kom peb los ntseeg coob lub zuj ntxiv rau pawg ntseeg ntawd. Es peb puas yog cov los txhab rau pawg ntseeg ntawd lossis peb tsa dua lwm pawg ntseeg lawm? Epexus tshooj 2 nqe 20 hais tias tsis muaj leej twg ua tau lub quav tsev los hloov cov tim thawj thiab cov cev Vajtswv txoj lus twb ncaws tau cia lawm. Tus ntawd yog ncej tas ntawd yog Yexus Khetos ntag. Yog li no koj puas yog ncaws dua ib lub tsev tshiab? Xav kom peb sawv daws mus ua lub qub xwb rau qhov Vaj txoj lus nyob hauv. Qhov no peb tham nqe thib ib los li no xwb, ntxiv mus peb los tham rau nqe thib ob. Nqe thib ob ntawd nws hais tias lub ntsiab lus tseem ceeb tshaj plaws uas ntawm kev cai raus dej yog dab tsi tiag? Koj thiab kuv thiab peb sawv daws cov ntseeg nej puas tau nkag siab txog lub ntsiab lus ntawd? Yog hais tias peb tsis tau nkag siab txog lub ntsiab lus ntawd, caw peb mus nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Loos tshooj 6 nqe 3, peb nyeem ua ke seb nws hais li cas thiaj meej. Hais tias, nej twb paub lawm hais tias peb txhua tus ua kev cai raus dej, peb twb nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia lawm. Qhov ua kev cai raus dej yog peb tuag ib yam li Yexus Khetos tuag. Qhov uas luag muab peb faus, luag muab peb raus rau hauv dej, yog muab peb faus nrog Yexus Khetos txoj koom nws txoj kev tuag. Yog li ntawd Leej Txiv tus uas tsa Yexus sawv qhov tuag rov qab los, nws yuav pub lub neej tshiab rau peb. Amees. Kev cai raus dej ntawd lub ntsiab lus tseem ceeb yog kev koj mus koom Yexus txoj sia. Filipis tshooj 3 nqe 27 tau hais tias, peb paub lawm hais tias txhua tus ua kev cai raus dej peb twb koom Yexus txoj sia lawm. Qhov no yog qhov tias yus ua mus koom Yexus txoj sia uas hla ntawm txoj kev tuag. Yexus tau muab Yexus txoj sia txo, Yexus tau muab Yexus txoj sia rov qab los rau Yexus. Yog li no lawv peb xav tau txoj sia tshiab ntawd peb yuav tsum koom Yexus. Txhais tau hais tias, hais ib lo lus kom peb nkag siab yooj yim li no li lus thab mab das, Yexus dhia zeb nrog Yexus dhia zeb, Yexus dhia tsua nrog Yexus dhia tsua koj thiaj pom qab. Yog Yexus nqis dej koj tsis kam nqis dej txhais tau tias koj tsis pom qab lawm, koj yuav tau koom Yexus li ntawd. Tuav Yexus kom khov khov ntag. Qhov no yog qhov uas a cas Paulus tau hais txog kev cai raus dej rau hauv pawg ntseeg hauv Loos. Thiab nws tau qhia ntxiv hais tias qhov uas luag muab nej raus rau hauv dej hauv, yog luag muab nej faus nrog Yexus koom Yexus txoj kev tuag ntag. Yog li no niaj hnub nim no peb muab ib tug raus, coj mus ua kev cai raus dej, peb thiaj yuav tsum muab nws coj mus kom txog lub pas dej, es muab nws raus rau hauv. Kwv tij, Vajtswv txoj lus hais tias qhov luag muab nej raus rau hauv dej, yog luag muab nej faus nrog Yexus koom Yexus txoj kev tuag. Yog li koj yuav tuag li cas? Kev tuag luag faus tuag, tsis muaj leej twg yuav faus khwb rwg, tsuas muaj cov faus ntxeev tiag xwb. Yog li ntawd peb thiaj yuav tsum muab faus. Tab sis qhov teeb meem ntawm no ntau tus cia li ua kev cai ywg dej lawm xwb, tsis tas raus dej lawm, cia li muab ywg xwb, muab me ntsis dej ywg xwb, txhais tau tias ua kev cai phib thi kas. Phib thi kas no ces cia li ua li ntawd lawm xwb. Tab sis lo lus tias kev cai no vim yog pheej yuav coj mus kom txog dej, muab dej coj los ua, luag thiaj hu tias kev cai. Kev cai yog ib qhov tseem ceeb, tab sis ntau tus suav tias kev cai no yog phib thi kas, ces cia li muab dej ntxuav muag xwb los tau, muab dej ntub ntub xwb los tau, muaj ib nrab muab dej raus khwb rwg thiab. Tsuas muaj peb yam xwb, ib qhov yog vib thi kas ua, qhov no mas kuv tham qhov vib thi ua xwb. Ib, lawv muab dej ntub xwb. Ob, lawv muab raus khwb rwg. Peb, lawv muab raus ntxeev tiag. Nej ne, nej xav li cas? Kuv xav hais tias Yexus hais muab faus no lawm, yog muab faus yuav tsum muab nws raus kiag ntxeev tiag lawm, tsis yog ywg dej no na. Kom peb nkag siab li no, yus txhob tub nkeeg thiab kwv tij. Txawm ib tug xwb los nws tseem ceeb kawg nkaus li lawm, peb yuav tsum muab nws faus kiag hauv dej kom dej muab nws npog kom tag. Kom los nws yog tsis muaj lawm yuav tsum muab lub thoob los tso ntawd ua lub pas dej rau nws zaum ntawd thiab. Qhov no yog qhov kom los nws cas pes, yog tsis cas pes lawv yuav tsum tau ua na. Qhov uas luag muab nej raus rau hauv dej yog muab nej faus nrog Yexus koom nws txoj kev tuag. Qhov thib peb yog tias thaum lawv muab nej tsa hauv dej los lawm yog muab nej tsa nrog Yexus hauv qhov ntxa los ntag. Nej ua li no lawm, nej yuav tau lub neej tshiab. Lub neej tshiab ntawd yog lub neej tshiab ntawm sab ntsuj plig tiam tom ntej tom qab yus tuag, yuav tau lub neej tshiab hauv tus Tswv Yexus uas muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig. No yog kev cai raus dej. Tab sis lub ntsiab lus no kev cai raus dej no yog koom Yexus txoj kev tuag. Tab sis thaum peb ua lawm peb ho tsis yuav Yexus, koj puas nkag siab, koj puas xav li cas? Peb ho au los ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig xwb tsis muaj Yexus. Vajtswv txoj lus twb tsis tau hais tias muab nej kev cai raus dej yog koom Leej Tub, muab nej kev cai raus dej yog koom Vaj Ntsuj Plig. Tsis muaj, Vajtswv txoj lus hais koom Yexus lawm. Tab sis thaum peb ua ntawd peb ua li cas? Ib qho teeb meem uas kuv xav kuv pom zoo li no kwv tij, thaum koj noog peb txhua tus ua ntawd peb twb ua los lawm peb noog na, peb noog tias koj puas ntseeg Yexus tiag tiag? Tus phub kiaub ntawd teb tias kuv ntseeg los mas. Koj puas kam, koj puas ntseeg tias Yexus los tuag theej koj txhoj? Kuv ntseeg. Koj puas kam koom Yexus? Kuv kam. Koj puas ntseeg tias ib hnub twg Yexus yuav los tos koj mus nyob saum ntuj ceeb tsheej? Nws teb tias kuv ntseeg. Yog li ntawd kuv tuav Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv lub npe muab koj raus, txhais tau tias koj muab nws tshem tawm mus pov ib qho los lawm. Koj tsis ua li nws cov lus hais thiab koj tsis ua li koj cov lus noog. Yog hnub no kuv tsis yuam kom nej los ua ntawm Yexus, tab sis yog peb yuav kom ua kom hum phaj no mas peb yuav tus noog li uas koj noog ntawd. Kuv tsis qhia kom koj ua li ntawd kom yuam kev, tab sis yuav kom phim nej mas ua hauv no li ntawd. Koj puas ntseeg Leej Tub? Kuv ntseeg. Koj puas ntseeg Vaj Ntsuj Plig? Kuv ntseeg. Koj puas ntseeg Vaj Leej Txiv? Ntseeg no mas koj mam muab lawv rau li ntawd mas thiaj yog li lub hom phiaj lawv tau teb koj. Tab sis koj muab Yexus rau ne, tab sis thaum kawg yus muab lawv tshem ntawm Yexus lawm thiab. Qhov no los yog qhov uas peb xav tias nws tsis yog lawm, peb yuav tsum muab rau li ntawm Yexus li qhov Yexus hais na. Qhov no yog qhov tseem ceeb, kwv tij sawv daws. Lub ntsiab lus ces yog kev koom Yexus txoj kev tuag, kev koom Yexus txoj sia, kev koom Yexus txoj kev tuag, kev faus nrog Yexus thiab sawv qhov tuag rov qab los tau lub neej tshiab. Qhov no yog lub ntsiab lus. Yog hais tias koom Yexus, Yexus, Yexus xwb ces thaum yus ua los yuav tsum tau tuav Yexus lub npe rau xwb, es thiaj yog li uas nws tau hais tseg rau yus. Qhov no los yog qhov tseem ceeb, kwv tij sawv daws. Peb los tham txog lub ntsiab lus ntawm kev cai dua dej, ces peb tham ntev loo, tab sis peb tham li ntawd xwb. Qhov thib plaub no, peb los tham txog qhov tias teeb meem ua rau peb tsis nkag siab. Muaj ntau tus xib hwb qhia, tus qhia li cas los muaj, tus hais puas yam puas tsav li, 10 leej qhia lawm 10 zaj. Yog li no koj yog ib tug xav paub qhov tseeb tab sis koj tsis paub no koj yuav ua li cas? Koj puas nkag siab? Tam sim no teeb meem nyob rau nruab nrab ntawm peb sawv daws no, ua rau sawv daws mas tawg pab tawg pawg, sawv daws mas tsis sib haum xeeb li lawm. Tam sim no mas tseem muaj lo lus li no thiab: Koj puas ntseeg Vajtswv? Muaj ib nrab ntseeg Vajtswv, muaj ib nrab ntseeg Yexus, ib nrab koj puas yog tus ntseeg? Yog li ntawd koj ntseeg no koj ntseeg li cas? Thaum kev ntseeg txawv lawm ces yus cia li tsis xav yuav lawv lawm thiab. Zoo nkaus li peb cov Hmoob uas teev dab thiab ntag, koj muaj koj dab kuv muaj kuv dab ces peb tsis xav sib yuav lawm. Tsis tas ntawd los tham lus los tsis qhaub kas li lawm. Qhov no yog dab tsi nyob nruab nrab ntawm peb yuav tsum los ntawm Vaj Ntsuj Plig, yuav tsum los ntawm cov ntsuj plig uas sib tawm tsam li kwv tij. Koj thiab kuv thiab peb xav sib zoo kawg xav sib hlub kawg, peb yog cov ntseeg Yexus peb xav tus qauv zoo rau teb chaws xyaum, tab sis vim tus ntsuj plig ntawd tsis yog ib tug, คนละทาง คนละเรื่อง thiaj li muaj teeb meem li no na kwv tij. Ces kuv coj peb los saib cov teeb meem thiab kuv yuav tham hais tham noog cov teeb meem nyob rau hauv nej xav seb puas yog li cas. Qhov thib ib, Tswv Yexus tau sam hwm rau 11 tug thwj tim ntawd rau lub sij hawm ntawd kom hais txog kev cai raus dej. Tam sim no qhov lus peb hais niaj hnub tam sim no na, pab ua kev cai raus dej ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dej hu lub npe hais tias, nej cov ua kev cai raus dej ntawm Yexus, mas cov ua kev cai raus dej ntawm Yexus mas lawv tsis yuav li Yexus hais, rau qhov tias Yexus yog tus hais, tab sis Petus yog tus nqis tes ua, Petus yog neeg xwb, Yexus yog Vajtswv, mas lawv tsis ua li Yexus hais lawm no. Lawv tsis ua li cov ntawm Yexus hais. Pab ua kev cai raus dej ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dej hu, lawv yuav muaj qhov qhab tham no coj los hais li no rau pab tod. Yog li no, lo lus no ces peb los sib cog tham. Petus yog neeg tiag, tab sis cov kwv tij, kom peb nkag siab li no, lawv tsis ua li Yexus hais, tab sis Yexus hais rau leej twg? Yexus hais rau leej twg? Puas yog Yexus hais rau koj thiab kuv peb tam sim no lossis rau ib tug xib hwb tus twg? Yexus tau hais dua ib xoom nab rau leej twg? Tab meeg tim ntsej tim muag rau leej twg? Tsis muaj. Yexus hais rau leej twg? Hais rau Petus nrog rau lawv 10 leej thwj tim. Txhais tau tias Yudas ntxeev siab lawm tshuav lawv 11 leeg thaum lub sij hawm ntiaj teb yuav kawg. Petus tau hais rau lawv sam hwm rau lawv ntag. Yog hais rau lawv no mas lawv yuav tsum nkag siab Yexus meej dua li koj thiab kuv wb nkag siab, rau qhov wb tsis pom Yexus ne. Wb tsam puav yus thov Yexus tsis teb, yus tseem xav tias xyov Yexus puas nyob thiab Yexus puas teb yus thiab no na, puas muaj Yexus no los muaj qee leej txoj kev xav. Es yog li no, puas yog cov thwj tim lawv tsis ua li Yexus hais, lawv tab tom ua li Yexus hais, thiab kev nkag siab ntawm lawv mus rau Yexus thiab koj thiab kuv peb mus rau Yexus yog muab ntaus ua percent? Cov thwj tim lawv nkag siab yog 99.9 lossis yog 100 percent, tab sis koj thiab kuv wb ne nkag siab rau Yexus npaum li cas? 15 percent, 20 percent kwv tij. Yog hais tias npaum li no lawm, cia li lawv lawv qab xwb, rau qhov Yexus yeej sam hwm tias nej cia li hu neeg los ua kuv cov thwj tim ib yam li nej xwb na. Qhov no lo lus teb no na. Ces yog thaum koj hais tias yog li no, tsis ua li Yexus hais no ces yus tab tom tsis ua li Yexus hais ntag. Yog yus tsis ua li cov thwj tim ua ces txhais tau tias cov thwj tim, Yexus hais rau cov thwj tim los mas ces peb tsis ua li ntawd ces peb twb plhaj qhov peb tsis ua li Yexus hais lawm los mas. Yog peb ua li Yexus hais ces peb yog thwj tim hais los mas. Yexus yeej hais meej tias yog tias nej, lawv tsis mloog nej qhia ces, lawv tsis mloog nej qhia ces lawv yeej tsis mloog kuv qhia thiab no los mas. Ces cov thwj tim yog cov uas tau hnov tau txais qhov kev sam hwm na. Qhov no yog qhov thib ib no na. Nqe thib ob, ua los ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv lub npe. Ua los ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv lub npe. Ua cas yus cia li ua ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv lub npe xwb? Qhov no yog lo lus qog xwb. Lub npe ntawd koj nyeem lawv zoj, ua tuav Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv lub npe muab lawv ua kev cai dua dej. Lub npe ntawd hu li cas? Lub npe ntawd yog Yexus ntag. Thaum cov ntseeg, thaum ua kev cai, cov ua kev cai dua dej ntawm Yexus hais tias, peb mas peb ua rau qhov tias Vaj Txoj Lus tau hais tias Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv lub npe no na. Lub npe ntawd ces hu li cas? Lub npe ntawd hu ua Yexus no xwb. Ces cov ua kev cai dua dej ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig ho tias nej phwv neb los lawm. Vajtswv txoj lus hais tseg tias thaum tshwm sim tau hais tias yog leej twg ntxiv ib los rau yuav tau ris sub tawg sub ntsha, yog leej twg rho ib los tawm, tus ntawd yuav tsis muaj feem nyob Vajtswv lub teb chaws. Yog kawg. Tab sis tsis yog peb hais xwb na, cov thwj tim lawv twb rau ntawm Yexus lub npe lawm ne. Ces cov ua kev cai dua dej ntawm Yexus ntawd tab tom mus ua li qhov ntawd kho lawv txoj kev ntseeg xwb, cov kwv tij. Yog yuav muab hais no ces pab ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv yog koj txiav, koj txiav tag nrho tes hauj lwm, tag nrho cov pawg ntseeg ntawd los koj tsis yuav, tag nrho cov Petus lawv los koj tsis yuav, lawv ua ntawm Yexus lub npe yus tias lawv tsis xav cees tsis laj iab lawm, lawv ua tsis yog lawm, ces yus tab tom txiav, tsis yog txiav ib nqe xwb os, txiav ib txoj kev cai rau dej pov tseg. Efexaus tshooj 4 nqe 5 tau tias peb tsuas muaj tib tug Vajtswv, muaj tib txoj kev ntseeg, tib txoj kev cai rau dej xwb. Yog li ntawd pab twg yog pab txiav, mas peb yuav tsum saib qhov no na, yeej txiav tsis tau li na, yuav tsum ua xwb. Thiab peb nkag lub siab, nkag siab tias lub npe ntawd yog Yexus xwb. Ces cov ua kev cai rau dej ntawm Yexus lawv tab tom mus ua ces tab tom lawv ua ntawm Mathais 28 ntag kwv tij os, tsis tau yog tawm tsam na, koj saib zoo zoo. Yog tsis muaj lub npe no ces hais li peb hais yog lawm, tab sis muaj lub npe ces tab tom ua qhov ntawd xwb ntag no. Qhov no yog qhov uas Petus hais no na. Qhov thib peb, nim no tau cov uas tsis ua kev cai rau dej ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv hais thuam pab ntawm Yexus hais tias kev cai rau dej tsuas muaj ua tib zaug xwb, es yog leej twg ho ua ob zaug? Yog tus xib hwb qhia tias ua ob zaug peb zaug tus ntawd cuav lawm, ua tib zaug xwb ces tau lawm. Hais li ntawd, tab sis puas muaj Vajtswv txoj lus ib nqe twg tias ua tib zaug xwb? Vajtswv txoj lus ntawm Tes Hauj Lwm tshooj 19 nqe 2 ntawd tseem muaj cov los ua ob zaug. Txhais tau hais tias yeej yog tib zaug xwb tiag, hais li ntawd yog lawm. Cov kev sib hais yog lawm, tab sis yog koj ua ob zaug peb zaug los koj ua tsis yog chaw lawm ne. Yog koj ua tsis yog chaw lawm ces Tswv Yexus tsis tau suav li na. Yus tsuas yog da dej dawb dawb xwb, da dej laj laj xwb, tab sis Yexus tsis tau suav. Tsoom kuaj koj ua yog ces thiaj yog xwb, yog koj ua tsis yog ces tsis yog xwb li. Rau qhov peb yuav tsum mus dhau Vajtswv txoj lus. Tsis yog Vajtswv txoj lus dhau peb tias ua ib zaug ces cia li yuam ntawm Tswv Yexus tias yog lawm lauj, Yexus yog lawm, yog lawm, yog lawm, yog peb hais peb xwb. Tiam sis xyov lub suab teb ntawm Tswv Yexus puas hais li cas rau peb no na. Ces yog li no, no ces thiaj li pom tias muaj cov ua ob zaug lawm. Yog li ntawd tam sim no hais no peb sawv daws qhov luaj nrab, yog koj ua kev cai rau dej ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv lub npe, ntawm Yexus lub npe los xij lawm, thaum koj ua tas lawm muaj neeg tuaj qhia txog zaj no koj tsis npau taws, koj tsis ntxhov siab, koj txoj kev ntseeg tus yeem koj nrog lawv ua phooj ywg tau ib yam nkaus, tej zaum kuv yuav yog lawm. Ho yog koj tseem ntxhov siab ne, koj muaj qhov tawm tsam ne, koj muaj qhov tsis nyiam lawv ne, koj muaj qhov tias ua rau koj txoj kev ntseeg zoo nkaus lub pawm ntuag uas tsis muaj lub, xyov yog tus hauv paus ntuag nyob qhov twg lawm ne, ntxhov hnyo tuaj lawm ne, txhais tau tias tsis tau yog na. Ces yuav rov qab mus ua kom yog na. Ib yam cov neeg ntawd ne puas yog? Lawv twb ua kev txwj laug lawm, twb ua tsis yog, lawv tseem mloog Paulus qhia, lawv tseem los ua 12 leeg, lawv thiaj li yog, thiaj li rov qab tau ntawm Yexus. Qhov no qhov peb nkag siab. Thiab qhov thib plaub, sawv daws tau hais tias qhov uas ua ntawd Petus ua Petus xwb, thiab Yexus hais thiab Petus ua no mas sib txawv txav deb. Tab sis tsis yog Petus ua Petus xwb cov kwv tij, Vaj Ntsuj Plig ntag yog tus uas coj Petus ua. Vaj Ntsuj Plig yog tus ua, vim rau qhov tias thaum Vaj Ntsuj Plig tsis tau los ntawd mas Petus tsis muaj cai ua, Petus yeej tsis kam ua ib yam dab tsi thiab tsis paub tias yuav ua li cas. Thaum tau txais Vaj Ntsuj Plig lawm ces Petus mam ua. Txhais tau tias qhov uas Petus ua ntawd tsis yog Petus ua, tsis yog Petus qhia, tab sis Vaj Ntsuj Plig yog tus uas coj Petus ua ntag. Txhua tes hauj lwm thiaj tiav. Tswv Yexus tau tias nej thuam Neeg Leej Tub tsis muaj teeb meem, tab sis nej thuam Vaj Ntsuj Plig tus Dawbhuv, Vajtswv zam tsis tau txim kwv tij. Vaj Ntsuj Plig tus Dawbhuv yog dab tsi? Yog tes hauj lwm ntag, tes hauj lwm uas pa kaub kas tshwm tuaj kam kab tham. Yog li ntawd no ces qhov no yog Vaj Ntsuj Plig ua, ua rau qhov lub sij hawm Petus lawv tau txais Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv tag, lawv ua kev cai rau dej cub hluav taws tag, lawv mam li qhia zaj no thiab muaj ntau leej los ua. Ces qhov no lauj tsis yog Petus ua Petus ees na, yog Vaj Ntsuj Plig yog tus ua. Qhov thib tsib uas yog qhov xaus ntawm nyob rau qhov kev sib hais ntawm no mas hais li no. Sawv daws hais tias yuav tsum ua los ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv lub npe xwb thiaj li yog. Yog leej twg ua ntawm Yexus lawv txiav tawm koom haum thiab tsis yuav tus ntawd lawm, tus ntawd cuav lawm, tus ntawd qhia cuav lawm, ntshai lawv kawg nkaus thiab tsis yuav lawv, tsis xav yuav cov pab neeg ntawd. Peb sawv daws yav tag los peb yog ib co zoo ntawd thiab ntag. Tab sis yog li ntawd no, tag nrho Vajtswv txoj lus koj saib tom Kev cai raus dej los mus Chiv Keeb, puag Chiv Keeb dej nyab ntiaj teb los mus ti nkaus tom Tshwm Sim, puas muaj leej twg ib tug tib neeg uas ua kev cai raus dej ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv lub npe? Tsis muaj na, tsis muaj. Yog li ntawd peb los saib hais tias seem pab ua kev cai raus dej Yexus no ne puas muaj leej twg ua? Peb txhiab leej thiab tseem coob tshaj qhov ntawd, plaub pawg ntseeg ua ntawm Yexus. Yog li no qhov twg yog qhov muaj pov thawj txaus? Cov kwv tij, kuv tsis yuam kom peb los ua li no, tab sis qhov twg yog qhov muaj pov thawj txaus? Yam uas Vajtswv txoj lus tsis muaj yus ho ua, ces yus tawm sab nraud lawm. Tab sis yam Vajtswv txoj lus muaj lawm, peb pas ti xes tsis tau na, peb yuav tsum ua na. Koj tsis ua tsis ua cas rau koj, tab sis cov ua lawm yus yuav thuam tsis tau lawv. Qhov no yog qhov luaj nrab. Yog li ntawd no mas Vajtswv txoj lus ntawm cov ua ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv, yog nej ho tshawb tau ib nqe qhov twg thiab, qhov hais txog Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv qhov no muaj, tab sis qhov tias nqis tes muaj ib tug neeg ua no puas muaj mas kuv tsis tau pom li na. Tab sis qhov ntawm Yexus ne puas muaj? Qhov ntawm Yexus muaj. Yog tsis muaj lawv ua dab tsi? Cov thwj tim yog cov ua. Yog li no cov thwj tim ua txhaum los? Yog cov thwj tim ua txhaum Vajtswv txoj lus tsis tiav, rau qhov cov thwj tim yog cov uas sau Vajtswv txoj lus. 1 Kauleethaus tshooj 4 nqe 1 hais tias tsim nyog nej tsuas hwm hais tias peb yog cov uas nim no tseem ceeb thiab peb yog cov uas sau Vajtswv txoj lus uas tsis muaj leej twg paub. Cov thwj tim tau hais tseg li ntawd. Yog li ntawd, qhov no yog ib qhov tseem ceeb rau peb sawv daws no. Ces yog li ntawd hnub no peb kawm Vajtswv txoj lus txog kev cai raus dej thiab tej teeb meem kev khuam siab ntau yam ntau tsav los xaus li no xwb. Ntseeg hais tias nej yuav tau mus tshawb cov Vajtswv txoj lus uas tau hais tseg rau nej sawv daws ntawm no nyeem kom txhua txhua. Pib nyeem txij li tes hauj lwm mus kom kawg seb ua li cas tiag thiab qhov twg yog qhov tseem ceeb tiag peb mam los ua. Rau qhov peb ntseeg lawm peb yeej xav mus nrog Tswv Yexus nyob, tsis yog peb lam ntseeg kom poob peev kwv tij. Yog tias peb lam ua xwb tsis tau na, yuav tsum ua kom yog, rau qhov Vajtswv txoj lus nws yog Vajtswv txoj lus. Yog li ntawd peb yuav tsum ua kom haum li ntawd xwb. Es thov Tswv Yexus tuas nrog nraim nej. Muaj qee qho ho hais tau kub zog lawm los nej sawv daws txhob xav li cas thiab, ua tib zoo mus saib seb qhov twg yog qhov tseem ceeb, es peb sawv daws soj ntsuam mus rau qhov yog xwb. Thaum kawg no Tswv Yexus foom koob hmoov pub rau nej, peb koom siab thov Tswv Yexus. Yexus tus uas yog Vajtswv, peb ua koj tsaug txav los cuag koj lub sij hawm no peb tau sib tham txog koj txoj lus hais txog kev cai raus dej lossis koom koj txoj sia los xaus li no xwb. Es koj tus Ntsuj Plig yog tus qhib rau peb cov Hmoob thoob qhov txhia qhov chaw hauv ntiaj teb no, hauv txhua lub teb chaws kom peb muaj peev xwm nkag siab to taub txoj lus no meej. Ua koj tsaug Tswv Yexus, es thiaj muab tso rau koj xwb thiaj taij thov hauv Yexus Khetos. Amees.